Tau ntau pua xyoo dhau los, nyob rau ntawm ib lub roob hu ua Ru Tsua Xob. Lub roob Ru Tsua Xob no nyob rau hauv lub taw roob ces kuj muaj ib lub tiaj nrag uas yog tiaj nyom uas dav dav kawg nkaus li. Ces nyob tau tsis ntev tom qab no ces kuj txawm tau muaj ib pab tshis uas yog ib tus laus uas yog plaub tug maum. Lawv txawm tau tshwm sim los mus nyob thiab kav lub tiaj nrag no, kuj tsis paub tom ntej tom qab hais tias xyov pab tshis no pom qhov twg los. Ces nyob rau ntawm tus laum tshis no mas yog ib tug laum tshis dawb uas loj tshaj plaws ntawm txhua tus tshis. Ho hwj txwv mas ntev loo ho kub mas ntswj lees dua puag tom xub qwb. Ces ntshe nws kuj yuav yog ib tug huab tais tshis uas nyob kav lub zim txwv nyob rau ntawm lub tiaj roob Ru Tsua Xob no lawm thiab. Ces nyob rau ntawm tus laum tshis no no mas nws kuj muaj ib lub pov haum uas yog yug nws cev nqaij daim tawv lub neej txoj sia, thiab ua rau nws tsis txawj laus tsis txawj tuag. Nws muaj txoj sia nyob ntev npaum cas ces nws lub zog thiaj li hwb huaj yuav tsum muaj loj npaum li ntawd. Tus huab tais tshis ntawd tau los nyob kav lub tiaj nrag thiab lub roob Ru Tsua Xob no tau los mus yuav luag 30 lub xyoo. Thaum no ces nws plaub tug maum tshis kuj yog tau tag lub neej txoj sia uas yog laus txaus thiab tag lawv lub zim txwv. Ces kuj yog tsuas tshuav tus laum tshis no tib leeg lawm xwb. Vim tias tus laum tshis uas yog tus huab tais tshis no mas nws kuj muaj ib lub pov los mus yug nws cev nqaij daim tawv lub neej txoj sia, mas nws muaj txoj sia ntev npaum cas, nws lub zog thiab hwb huaj tsuas muaj loj npaum ntawd. Tiam sis lub pov ntawd tsuas yog muaj tsab peev xwm kav yug tau nws ib leeg xwb. Tau tsis ntev tom qab no nws thiaj li txiav txim siab khiav tawm lub tiaj nrag ntawd los mus. Nws kuj yog khiav tuaj tau ntev niaj ntau hmo, kuj yog hla ntau lub roob thiab ntau lub hav tuaj mus. Nws tau tuaj mus pom ib lub qhov tsua uas zoo rau nws los mus nyob, thiab ib puag ncig ntawm lub qhov tsua no thiaj li muaj chaw zoo rau nws los mus nyob yos noj. Tab sis nyob rau ntawm lub qhov tsua ntawd twb xub muaj ob niam txiv tsov los mus nyob ua ntej. Thaum no huab tais tshis yuav tau los mus nrog tus txiv tsov sib ua rog, txhawm rau qhov yuav los mus txeeb thaj chaw ntawd los ua nws tug. Tus txiv tsov los kuj yog ib tug txiv tsov uas loj kawg nkaus li thiab, tiam sis nyob rau ntawm huab tais tshis los nws kuj tsis tau ntshai li. Nkawd tau ua tsov ua rog siv txhua yam txuj uas nkawd txawj los mus tawm tsam. Tau peb hnub peb hmo, tus tsov nws yeej loj thiab muaj zog dua, tab sis huab tais tshis nws li txuj yuav loj dua. Nyob rau hnub thib peb ntawd huab tais tshis thiaj tua tau tus txiv tsov nyob rau hnub ntawd. Thaum no ces tsuas tshuav tus maum tsov ib leeg lawm xwb. Nws thiaj xav tias txawm nws yuav tawm tsam ntxiv mus los ntshe nws yuav tua tsis tau huab tais tshis, vim tias nws tus txiv tsov lub zog twb loj dua tab sis twb tua tsis yeej lawm. Nws thiaj yuav tau ua siab nrog huab tais tshis nyob, tab sis nyob rau hauv nws lub siab yuav nrhiav kom tau ib txoj hau kev. Muaj ib hnub twg nws yuav tsum tua kom tau huab tais tshis los mus pauj kuv zaub ntsuab rau nws tus txiv xwb xwb thiaj tag. Yog li ntawd thaum tus txiv tsov tuag tas huab tais tshis tau los nyob kav thaj chaw ntawd, thiab yuav tus maum tsov ua poj niam nrog tus maum tsov nyob, thiab yuav tus maum tsov ua poj niam nrog tus maum tsov nyob. Nyob rau ntawm tus maum tsov los nws kuj zoo siab lug nrog huab tais tshis nyob, ua huab tais tshis tus poj niam, txhawm rau qhov kom huab tais tshis tsis ceev faj txog. Nkawd kuj nyob los mus tau ib nyuag ntu sij ceeb tom qab no, tus maum tsov txawm ua zoo los noog tus huab tais tshis tias koj txiv, ua cas koj yog tshis xwb tab sis koj yuav mus loj ua luaj li, thiab koj ob tug kub los yuav mus ntev luaj thiab? Koj los tseem muaj zoo txuj tag npaum ua li koj ho nyob los mus tau pes tsawg lub xyoos rau ntiaj teb no lawm? Thaum no huab tais tshis thiaj tau teb rau tus maum tsov tias, Kuv twb muaj txoj sia nyob rau lub ntiaj teb no yuav luag 50 xyoo. Nyob rau lub neej nram ntxov, kuv muaj plaub tug maum tshis uas yog kuv plaub tug poj niam. Lawv twb nrog kuv nyob. Thaum lawv laus txaus thiab tag lawv lub zim txwv, ces lawv yuav tau tuag raws lub caij lub nyoog. Ho nyob li ntawm kuv, kuv muaj ib lub pov haum yug kuv cev nqaij daim tawv thiab lub neej txoj sia. Kuv muaj txoj sia nyob ntev npaum cas, ces kuv lub zog thiab hwj huaj yuav muaj loj npaum ntawd. Thaum no tus poj tsov thiaj li dag rau huab tais tshis tias, Koj txiv, yog li koj puas xav kom koj muaj txuj tshaj no? Yog li koj puas xav kom koj muaj txuj tshaj?